Kepulauan Widi, Kecamatan Gane Timur Selatan, Halmahera Selatan, Provinsi Maluku Utara. Eneke Manga Hapi. Skarang ini Manga Hapi torang ada bamuat torang pe alat-alat jubi Manga Hapi. Torang ada mo bajubi di Pulau Widi, eneke. Kong ini torang dijemput torang pe CS Pele, torang pe Hapi Pele. Ini dia ada jemput pa torang Manga Hapi. Dia ambe pa torang di Weda, kong torang ada mo pigi di Lalubi Manga Hapi. Mar torang ada mo singgah di Mafa dulu, mo singgah pa Ko Rizal Sondak. Kong ini Manga Hapi dari dunia masih gelap sampe terang, torang masih di jalang ini dia. Torang pe Hapi satu ini dia memang kalo bajoki memang orang Sangir bilang makedang. Tahang mata Manga Hapi, yang jaga manganto dia no jaga baoto. Padahal dari dunia masih gelap dia ada ambe pa torang itu dia sampe bale dia tetap stabil Manga Hapi. Setelah beberapa jam berlalu Manga Hapi, akhirnya torang sampe pa Ko Rizal Manga Hapi. Ko Rizal ini yang tanggung semua torang pe logistik, torang pe barang-barang, semua makanang, minya, semua dia tanggung Manga Hapi. Torang cuma bawa diri deng torang pe alat-alat jubi no Manga Hapi. Napa ini torang pe barang-barang ini dia di oto ini Manga Hapi, sama deng mo pindah rumah torang sudah. So lengkap semua, sampe mesin lampu, rice cooker, semua ada bawa, konfor, blanga goreng, memang ke sama deng mo pindah rumah torang ini no Manga Hapi. Dan akhirnya torang sampe di Lalubi Manga Hapi, pa Ko Robi, Ko Rizal pe sudara ini dia. Ternyata depe tampa di sini ado gaga skali Manga Hapi. Bagus skali di sini for refreshing, mo pangge keluarga, anak-anak, temang-temang, kekasih tercinta, eneke. Janda pirang, ado mama. Kong tamba lagi depe parkiran loas, memang ke biar le mo bawa dump truck kemari Manga Hapi, biar le mo bawa helikopter jadi lagi, depe parkiran loas Manga Hapi. Depe tampa dudu, depe tampa santai banya lagi Manga Hapi. Kurang mo pilih yang pake depe payung, nyanda pake payung, mo batidor di paser jadi Manga Hapi. Itu ada banana boat sana. Kong tamba lagi ada depe banana boat Manga Hapi. Orang Sangir bilang itu dia sakaeng busa, eneke. Jadi kalo bawa keluarga, teman-teman, cocok Manga Hapi. Mo nae perahu ini dia, nae banana boat sakaeng busa ini dia Manga Hapi. Ada depe jaket pelampung lagi deng ada depe perahu mo tarik. Pastinya depe perahu mo tarik Manga Hapi. Tidak mungkin Manga Hapi mo bawa penggayung kemari. Kong tamba lagi Manga Hapi, kalo ada yang hobi mancing, hobi bajubi, kong butuh perahu mo cari spot Manga Hapi, tinggal hubungi nomor di atas Manga Hapi, yang ada taruh di atas itu dia, so betul itu dia. Siap mo antar ke spot yang Manga Hapi suka Manga Hapi, mo spot jao, dekat, siap antar. Perahu besar Manga Hapi, jadi jangan ragu. Napa sana perahu dorang so mo ambe, mo tarik kemari Manga Hapi. Torang so mo muat torang pe barang-barang. Napa e, memang kwa sama deng mo pindah rumah ini. Jadi Manga Hapi ini torang pe barang-barang so mo kasi dekat deng aer supaya so tinggal mo muat. Dorang itu dia so tinggal mo muat itu di perahu ini dia. Minya, aer minum, konfor, cool box, dan sebagainya Manga Hapi. Sementara tunggu dorang tarik perahu Manga Hapi, torang ada mo makang dulu. Ko ada beli nasi kuning pa torang, jadi torang makan dulu. Weh, memang ke makan nasi kuning tampa begini sedap skali Manga Hapi. Napa torang pe joki paling spane, weh, menikmati skali ini pemandangan. Apalagi kalo sore Manga Hapi kong pas hari Minggu, adoh, rame skali sini Manga Hapi. Lia jo tanda-tanda kaki ini bukan sadiki ini orang jaga datang di sini. Banya di sini Manga Hapi. Mar nanti torang mo spill ketika torang bale dari Pulau Widi. Torang bale dari Pulau Widi, torang bakar-bakar ikang di sini Manga Hapi. Kong pas dari masih terang sampe malam di sini Manga Hapi. Jadi gaga skali mo lia Manga Hapi. Mar nanti jo di konten berikut kita mo se tunju pa Manga Hapi. Untuk sementara ini dulu. Kong lanjut Manga Hapi serta barang so tamuat semua, torang so berangkat ini dia. Weh, so nda sabar mo sampe di Pulau Widi. Kong ini Manga Hapi yang bajubi cuma torang tiga, kita, Vicky, deng Naga. Baru laeng depe joki Ko pe orang-orang no. Kong itu Pele nyanda Manga Hapi, dia anglers, dia mo mangael dia. Napa dia ada istirahat Manga Hapi, karena dia memang satu malam nyanda tidor. Napa ini torang pe Ke paling span so mo tarik gas dia. Beh, soalnya Manga Hapi di sana so ada satu perahu, Ko pe ade deng Ko pe sudara-sudara so di Pulau Widi. Torang tinggal mo menyusul ini dia no Manga Hapi. Kalo dorang Ko pe ade ada nae dari Besui, jadi lebe dekat. Kalo torang ini dari Lalubi jao Manga Hapi. Jadi ya begitulah. Torang ini tinggal menyusul dorang so di sana lebe dulu dari kemarin Manga Hapi. Jadi weh, memang ke. Mar dorang di sana mangael semua Manga Hapi, cuma torang tiga Vicky ni no yang bajubi. Kong di perjalanan ini Manga Hapi torang dapa lia orang batanang soma Manga Hapi, orang pajeko basoma dorang ini dia. Kurang lebih 4 jam dalam perjalanan Manga Hapi, Pulau Widi so dapa lia dari kejauhan. Eneke. Memang ke bukan maeng 4 jam di perahu Manga Hapi, oh, segala macam gaya mo tabekeng. Mar untung perahu besar Manga Hapi, jadi torang boleh istirahat, boleh tidor. Ini Pele so bakeker Manga Hapi, mo lia perahu satu di mana, dorang Ko pe sudara, Ko pe ade mo lia di mana kalo dapa lia. Mar ternyata nyanda Manga Hapi, soalnya Pulau Widi ini dia banya. Mungkin tapele deng pulau-pulau kecil, jadi so nyanda dapa lia perahu laeng. dong. Karna so tenga hari, manga api, torang so lapar, torang singgah dulu mo cari torang pe ikang bakar. Weh, ini yang ditunggu-tunggu no. Mar pe mudung, manga api, kita takage dia pe karang-karang so rusak no, paling banya so rusak, manga api. Mar ada no itu karang-karang kecil yang baru mo batumbu ulang, manga api. Cuma itu no sayang no, itu karang-karang pe bagus di sini, dia pe tampa pe bagus dang. Kong dia pe karang-karang so rusak bagini, manga api. Kita nintau itu penyebabnya apa, ombak ka atau bom ka, kita nintau, manga api. Kong ini, manga api, kita cuma ada cari ikang beberapa ekor, langsung pulang berikut, langsung banae karna memang so lapar, lapar di perjalanan. Kong ini, manga api, ko bilang cari ikan kudu-kudu, kong ada no ikan kudu-kudu ini. Kalo pa torang dia pe nama ini kapungu. Di sini banyak skali, manga api, apalagi pas ada bajubi malam, ododo, banyak skali, manga api. Cuma nyanda satu kali, manga api, mo bikin di konten sini, panjang skali sebantar. Soalnya torang ada 2 hari 2 malam di sini, jadi nanti spanggal-spanggal dulu, pende-pende dulu dia pe konten, manga api. Nyanda mo sambung satu kali. Hosa sebantar kita mo ba edit. Deng manga api le so mo pastiu bauni kalo panjang-panjang. Jadi bertahap dulu, manga api. Soalnya ada kerja mo tabekeng sebantar, kurang baku-baku pegang-pegang HP, baku edit. Kong ini, manga api, torang so sampe di pante, torang ada mo bakar-bakar ikang. Weh, memang ke. Ini torang pe barang-barang so mo kase turung, so mo barebus nasi, mo bekeng api, mo bekeng kopi dan sebagainya memang. Karna memang so lapar skali, manga api. Tamba le di perjalanan panjang, kong baru le ada bajubi, memang ke. Kong ini, manga api, Naga deng Vicky so kase bersih ikang-ikang for mo bakar. Oh, memang ke, sapa mo lawang kalo di pulau bagini? Memang ke, napa ini torang pe CS paling span, dia so bekeng api ni dia, manga api. Jadi torang samua ini so berbagi tugas, ada yang bekeng api, kase bersih ikang, barebus nasi, memang. Ada yang tukang barekam. Memang ke, napa ini api so jadi, manga api, baru ini Pele da kase isi akang minyak kompor mo bekeng kopi, manga api. Napa dia bekeng kopi, weh. Memang ke, da tunggu nasi, sementara tunggu nasi, bekeng dabu-dabu. Sapa lagi mo bekeng dabu-dabu? Naga no, Naga bagian koki, manga api. Serta aer so mandidi, manga api, napa ini so mo bekeng kopi torang, mo penunda lapar. Biasa di kafe dulu do. Jadi, iya. Kan biasa di rumah makang dia ini. Bagus taruh itu. Iya. Jadi manga api, sementara tunggu dabu-dabu, sementara tunggu nasi, sementara tunggu itu api mo jadi bara, torang mo minum kopi dia, manga api, sementara bacarita. Memang ke, soalnya sedap skali jaga lia pa Naga jaga bairis bawang dang, manga api. Ada dia pe teknik tersendiri dia. Kong ini, manga api, nasi so masa, torang so mo bakar ikang, manga api. Soalnya itu api so jadi bara, so bagus mo bakar ikang. Weh, memang ke, ini dia tu yang jadi tunggu-tunggu, manga api, bakar ikang ini dia e. Weh, pas ini dia torang ini dia makang ikang ini. Mo puas makang ikang. Memang ke, tamba lagi di pulau bagini, kong ini ikang kudu-kudu ada dua ini, manga api. Kong pas Pele lagi penasaran deng itu ikang kudu-kudu, ikang bantal ini, manga api, ikang helikopter ko bilang. Kong kalo so masa dia mo coba no kata, manga api. Ini dabu-dabu so jadi, nasi so jadi, weh. Tinggal mo tunggu makang ini, manga api, tinggal mo tunggu ikang masa no. Kong ini, manga api, lantaran asik jaga lia pa Naga jaga mamasa, jaga bekeng dabu-dabu, torang so lupa ada rebus ubi, manga api. Jadi ubi nanti ta ke blakang ini, ubi ada rebus. Garam. Betul, tarada yang mo makang ini. Wih, mamae, ampong. Setelah kurang lebih 1 tahun lamanya, manga api, akhirnya ikan masak juga. Kong ini Pele penasaran dengan ikan kudu-kudu, dia mo rasa dulu kata, manga api. Mantap no. Bagaimana? Sedap sekali ya. Rasa bagaimana? Rasa bertambah terus. Makin panas lang terus. Ini guys. Bapigi terus ini. Iyo. Baru pertama kali ini. Apalagi yang depe ijo bacoklat itu. Pahit, pahit. Pahit itu. Kunu-kunu. Iyo. Aduh, ini goreng sadap deh. Tapi waktu itu dia tepati. Saya kira ini ikan beracun. Yang beracun buntar. Ini makanan ini racun. Yang beracun. Jadi manga api, ini torang so mo makang, so mo kase siap semua, so mo makang sama-sama torang. Weh, memang ke. Mar ini ubi belum masa, manga api. Torang mo bage nasi jo. Daripada mo tunggu ubi lama sudah, so lapar bage sudah, so mo makang sama-sama torang ini dia. Weh, memang ke ini yang ditunggu-tunggu di pinggir pante, pemandangan yang indah, pasir putih. Adoh, doh, mo lawang lagi, sapa mo lawang? Kong ini manga api, torang sementara makang ini ko ada kase terbang ini drone ini dia, songko elektrik ini, manga api. Weh, memang kenapa e? Gaga skali depe pemandangan, manga api. Depe pasir putih banya skali, depe pulau-pulau banya-banya sini, manga api. Kurang mo pilih. Belum lagi depe kesana-kesana, manga api. Banya skali pulau kecil, depe pasir-pasir putih. Mantap, guys. Gila. Bagus tadi kompor satu orang satu. Tipis-tipis. Oh, baru ada makan, kong ada so datang lagi. Boleh jo ko, kage abis badron ini ikan so abis ini. Oke, manga api, sampe sini torang pe cerita, nanti torang mo sambung lagi di cerita berikutnya, di konten berikutnya, manga api. Karena torang di sini ada 2 hari 2 malam ada bajubi, oke? Sukses selalu, berkat melimpah untuk kita semua. Terima kasih, anu.